Táimid Insíonnis, Seaí náit bhfuil sí cora, san áiris mhaigneach ghoracha seo. Thóg sí solas núlathe agus chuir sí deireadh an dorchadas inar measc. Ní eicear a leithéid ríist. Tá clúgas cáileara go bhfuair na néachtaí cróga a bhain sí amach. Déir riint gur cailleach a bhíonte. Déir riint gur bandí a bhíonte. Tá henim chluiste goibh. Naomh Bríd beanathe. Mo mhair uchtála. Is be se caireach. Bin an tanim thug sí rom, agus tá scéal aga mhaib. Tháinig ceoidirí trasnaram nuair a bhí me leann. Chomhla siad mo chaoine. Tréice ag an meán a thug mé an saol. Eitithe go bhfuair ma aghaidh mí chuma. Rud a tharla an minic go dhéanamh mí chuma. Cheaptaigh gur a malacht an olcha searan. Fágú me sa bhoris go dóceach an bás me. Dúagar Naomh Bríd go dóceach sí me mar a páiste uchtála. Agus tríd a sampla go deoch deireadh leis an nós barbara seo. Ó chuine raibh lach sí lum mar amach, agus bhún sí go thararólas a rom. I féchan siar an móide áthasach, feice minis gur sí éanarach agus mhaigneach. Bhí agla ag a ruidirí fíoch mhairfiú, bh an meán olchúchtach seo. Tá sé leisteach. Séag ben amháin me, go naimseoch mhair me. Cé cheapach ag mo bhré, gur bhí sin mo cheanúnt. Leann mar linn is siúl mhór na héireann, is saorú na líne ó na daoine agus na diabhail a thiúil fós inar measc. Go dtí gur chreiche mar a gáscóir bliain ó chuin an áiris ghoracha seo. Chhuala mar na scéalta gruama go rág tsúr créatúirí aircacha an áiris a bhár na hí chun iad héine bethú il na líne. Chanice mar corpáin hericí na marw imol na forise. Rá a bhí an gan gholisteach. Mhór seala mar isteach péiscéala. Ní ras agan gur bé sin ar gáidearnach.
Naomh Bríd na daoine áitiúla fililethe sa bharis chun treideanna orsaí an eil cibhí lonathe an. Bhína sé gáib chá seasadís go léir le chéile, go bhéitadís an lábhan uachtar áil na deamhain íochhuire. Ach ní heasach fiú na firba crógaí lethe. Dúagar sí go raach sí na héanair gan armláin na Naomh. Chá bhrí sin díar me orainnig an chum gáile traditív lethe. Ach dúirt sí liom. A wach is tuma grágeal, is tuma legad. Nuair swinine mer d'asher, líanam a críle brod. Ach a crí, ní le acu, agus bhecam tú a cusan donna jam.